Já, skjóta nægilega vel. Blikarnir komði fram fyrir miðju í fyrsta skipti í fór nokkuð langan tíma. Flæmið og Stefán Ingi! Sigurðarson er að skora! Hversu rosalegt að fá þetta í andlitið eftir síðustu 5 mínútur? Já, þetta oft svona í fótbolta. Þetta fer oft fljótt fram og tilbaka og ég meina Breiðablik sýna bara gæðin og þessi leikmenn sem hafa hana í þessu liði. Það nú ekki ofta að spyrja tvisunum hvernig þetta endur þeirra bolti koma kemur á þetta svæði. Sérstaklega Stefánu. Sjáum þetta aftur fyrir hann af hælunum á klæmynd. Endar hjá Stefánu sem að tekur hann í Damir. Hann að sopa þessi burtu. Boltinn er dæknir á klæmynd og Viktor Karl. Ó, hann að reyna að stinga hérna ekkert að Viktor komin í dauðafæri. Frábærlega gert hjá Viktor í Karli. Einarsinni þetta heitir að refsa með stæð. Heldur betur, frábær spil hana og frábært að klæmi taki bara eitt tölsti hliðar og Viktor í setur boltan bara bak við línu og hleypur af honum. Það ef að klæmi þetta ekki auka tölsti þá þetta ekki getur gerst ef að... Ég bara hótt inn á núna. Þetta Kári. Og ég það nýtt ekki verið endurna! Dýrik mistur hjá Stefán Inga! Og það ekki Davíð Snær sem að skorar? Stefán Ingi Sigurðarson skelfileg mistök og Davíð Snær þakka bara pent fyrir og minkar muninn og sprengir hennar leik upp sjáum þetta aftur Stefán kiksar á hann og Davíð Anton Ari bauð upp í dans þeir fáðu ekki Þetta ekki búið heldur Þetta ekki búið logi einn fyrir og Davíð Snær með sitt annað mark og hann jafnar metinu hvað Blika mér að hugsa eiginlega Þetta bara mistök og þetta Frændalegs mistök Já, þetta var einu ótrúlegt og kunnalegt, bara klaufalegt bara algjör óþarfi og ég meina menn þurfum að hafa Jú, menn